Pentra Mechanics! Mae Pentra Mechanics di bod ar y bod yn yr swyddfa ers... 2-3 blwyddyn. Wel, ers yr ail gyfres bendant. Na, oedd o'n gyfres gyntaf fyd. Oedd. A wedi cael ei rejectio. Sa chi'n cofio? Di cael ei rejectio 4 gwaith. Do. Wel, 3 gwaith. Anyway, ti eisiau dweud beth di... Wel, syniad oedd bod y teulu yma yn mynd yn car a mae'r gyrwr, y tad, yn sylwi bod yna broblem ar y car, bod o'n dall digon am geir i wneud y byd amdano fo. Mae o'n mynd rownd y pentra yn trio ffendio help i drwsio gar, ond mae'n ffeindio allan bod pawb yn y pentra di gwisgo fel mechanics. Ond bod pawb yn gwadu bod nhw'n dall unrhyw beth am geir. Mae'n cael sketch mwy simple, mae'n awful. Mae'n simple iawn. Mae'n simple iawn. Wel, ni'n sgwaro o, ie? A, dwi'n brysyn yma, hold on. Helo! Helo! Oce, iawn, dra. Sori, fyd. Iawn. Ia, chwarae fo iffa. Ie. Go on, Erol, beth maen nhw'n feddwl o'na? Bing bong a bing bong be, bing bong a bing bong be, bing bong bing bing bong. Mae'r teulu Halams sy'n cymryd rhan. Da iawn oedd yma fyd. Fel teg, no, ie. Gwyn yn brilliant fel teg. Hey! Bing bong a bing bong be. Fe rech ti'n dallan beth? Be alla i wneud? Dwi'n meddwl un o'r rhesymau nath hwn yn neud yr rhaglen hefyd oherwydd bod yn slow burn yn gael. Mae yna foi yn fanna. Tri awna. Dwi'n rili'n siwtio'r steil beth yr rhaglen rili. Just a boy. Gret. Ni di torri lawr draw fyna, mae yna fwg uffernol yn dod o'r car, a so'n deall dim byd. Na fi. Trio drws nesaf yma. Mae'r dews music di gweithio yn do. O. Helo. Sori'ch trwbl i chi, ond falle gallwch chi helpu. I ni wedi torri lawr jyst rwnd y gornel, ac allwch chi roi hand? Sori, gwybod dim byd am geir, ond triwch y dafarn am yn cw. O'n touch neis. Adio i'r Yna bron. fwy o olew ar ei gwynaf fi, lle. O ie, mwy o. Oi. So, dwi'n meddwl pan ysdi sgwennu hwnnw, gyda chi Llandwrog mewn golwg oedd. Oi. So, dyna'n fod deud rhywbeth o dy farn di am Llandwrog. Na, jyst o'n i'n arfer byw na, wedyn... Pentra bach idyllic, dydy. Siwmai, i ni wedi torri lawr jyst rwnd y gornel. Sneb yn un deall rhywbeth am geir, os e? Fama nath i fynd yn rawn, dwi'n mwyn. Ceir? Dwi'n dall. Y fama i fod, mae shot yna fod i ddangos bod pob yn darllen manuals ceir. A wedyn mae'r bwrdd chess yna. Allan oedd y hen... Sparkplug. Ia. Ond gan bod ni wedi ffilmio fo yn y POV yma, a mae'r rheol di sticio trwy'r holl beth, oedden ni'n stuck. The first person... Wel, dwi'n y syniad y peep show, de. Ie. Really, ie. Y peep show. Ond beth o'n i wedi gwneud i pwyntio ni'n i dwll, really, wrth wneud hynna, achos... I dwll? Picture hynna ni wedi dwll! I gornel, dio? So, gornel. Cael yn hynna ni wedi dwll, ia? Ie.